Halò, is mise Abigail. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh toiseach tòiseachaidh air àm na Nollaige ann an stoidhle, is ciamar a nì sibh fhèin a leithid. Nuair a bhios tu a' smaoineachadh air pàrtaidh na Nollaige, tha mi a' creidsinn gur e canapés aon de na rudan a bhios sibh a' smaoineachadh air, agus 's e seo an dearbh rud. Seo na toasts beaga agam le measgan caol agus beagan chilli. Tha seo foirfe nuair a tha thu ag iarraidh beagan wow factor agus nach eil thu ag iarraidh cus ùine a chaitheamh sa chidsin. Tha sinn a' dol a ghearradh na pìosan lofa againn gu triantan. Dìreach coltach ri seo. Tha sinn airson 's gum bi iad ann am bìdeagan beag, dìreach mar a chì thu aig pàrtaidh Nollaig sam bith eile. Tha mi air an àmhainn a theasachadh mar-thà, oir tha sinn ag iarraidh an lof againn a bhith gu math crisp agus le dath gu math òir nuair a thig e a-mach às an àmhainn. Seo mar a chanadh iad an secret ingredient agam, agus 's e sin ola chilli. Chan eil thu ag iarraidh cus de seo a chur air, oir tha e gu math teth, ach tha rudan teth a' còrdadh riumsa, so cuiridh mi rud beag mar sin air gach pìos, dìreach airson breab bheag a chur ris. Cuidichidh an ola cuideachd leis an toast agad a bhith snog agus crisp. Faodaidh tu seo fhàgail a-mach gu dearbh is dh'fhaodadh tu dìreach ola àbhaisteach a chur air. Às dèidh dhomh sin a dhèanamh, cuiridh mi beagan ola cruinn-ola dìreach air a' mhullach, dìreach gus am faigh iad dath àlainn orra nuair a thig iad a-mach às an àmhainn. Tòisichidh mi a-nis air na measgain caol againn. Cuiridh mi iad a-steach dhan a' bhobhla. Tha mi air na measgain caol agam a ghearradh an-àird ann am pìosan gu math beag, ach chan eil sinn ag iarraidh iad a bhith ro mhìn idir. Tha mi a' dol a chur chives, dìreach beagan, agus tha iad snog gu leòr uaine cuideachd. Rud beag uinnean. Agus beagan garlic. Dh'fhaodadh tu spìosan sam bith eile a chur ris cuideachd. Fear sam bith a tha a' còrdadh riut. Nì mi measgachadh beag air seo, agus tha salann dìreach a' dol a-steach a-nis. Nach eil an spàin bheag seo cute? Tha e coltach ri rudeigin a chitheadh tu ann an taigh Dolan no rudeigin mar sin. Tha mi a' dol a chur an tòrr den chilli agam a-steach cuideachd. Ach dh'fhaodadh tu piobar no rud sam bith a chur a-steach, ach tha rudan le breab chilli a' còrdadh riumsa. Tha sin a' tighinn ri chèile math. Agus an rud mu dheireadh a tha a' dol a-steach còmhla ri na measgain caol againn, 's e sùgh liomain. Agus tha sin a' còrdadh rium oir tha am blas cho fresh agus tha e a' dol math còmhla ri na measgain caol againn. Ò, fhuair mi liomain math an-diugh. Ò, dìreach nuair a bha mi a' dol a ràdh nach robh pips ann, thuit fear a-steach. Gheibh mi sin a-mach. Tha sin a' coimhead glè mhath. Tha fios agam gu bheil blas math gu bhith air na measgain caol a tha seo. Tha iad a-nis deiseil airson a dhol air mullach an toast againn. Faodaidh sinn am brùthadh sìos gus am fuirich iad ri chèile. Dìreach mar sin. Tha mi a' smaoineachadh gum bi an fheadhainn seo fada nas fheàrr na gheibh thu aig takeaway sam bith. Tha sinn dìreach a' dol a chur aon rud eile ris an toast againn agus bidh iad deiseil airson an àmhainn. Nuair a bhios tu a' smaoineachadh air toast measgain caol, tha mi a' creidsinn gum bi sibh a' smaoineachadh air sìol sesame, agus 's e sin an rud a tha sinn a' dol a chur air mullach na toasts againn. Sgeadaich mi rud beag air a' mhullach dìreach mar sin. Thèid an sìol gu math brèagha agus donn anns an àmhainn, is e sin a tha sinn ag iarraidh. Agus bidh blas àlainn cnòthach a' tighinn bhon an sìol sesame. Oir gu bheil mi gu math dèidheil air salann, tha mi dìreach a' dol a dhol timcheall air le dustaigeadh beag de shalann dìreach air a' mhullach. Mus tèid iad a-steach dhan an àmhainn, tha mi a' dol a chur sprèidh bheag ola cruinn-ola dìreach air mullach an sìol againn, gus an tionndaidh iad snog agus òr. Nach eil iad seo a' coimhead sgoinneil? Cò nach biodh dèidheil air seo aig pàrtaidh Nollaig sam bith? 'S e crowd pleaser a th' ann gu dearbh. Tha mi a' dol a sgeadachadh an toast againn air mullach rud beag rocket agus tha sòs chilli milis agam cuideachd. Nise, seo recipe a tha gu dearbh a' dol a chur iongnadh air duine sam bith a tha a' tighinn a chèilidh ort.